Hello. Dam kimang maw? Halleluiah, halleluiah. Sia Mung Ton ah shalom. Halleluiah. Amen. Lungdam a ngei guai tuni-in ah lawmte nih nang gen khin in ah, thungennate zong in ah khangno makaite in maw, makaih in ah lasa thu ngen a tuamtuam mabante semto in i omnate hangah lungdam hang mate. Pasian hong ompihna kilang khin ta mate. Amen. Den a bang Van Nu i a thu bang, report piakna a ngen tak ciang bang a mante ah vanleng kuante pawl bang mu ciangah a bang thei khangah kei hihte pawl man lawng hi vua, vanleng kuan ka mu bekbek pan ka mistui luang hi vua. Halleluiah. 2021 kei zong Nipi ni khawng ka paina khat ahi cianga a vanleng kuan a lima ka mu bekbek pan bel ki-om thei nawn lo. Halleluiah. Praise the Lord. Oi. Tuni a khangnote in hun hong piak lungdam ung. Kicinna tawh hileh kicing lo, kicing het lo hing. Siam het lo leh, bang ci dia, hoihna zong om lo hi. Aw zong a tai hi lai hing. Pulpit tungah dingin ding kilawm, kilawm zong kisa khol lo hing. Leitung lam panin ah. Ahi hangin ah, CK Khai in ah, Jesu hang bek tawh ci a la phuah mah bangin ah, Jesu hang bek mah tawh ding ngam hing. Amen. In khangnote in ah puan hoih sitset khat hong pia in ah, hong hopih lian a, puan turan turan ah hong hopih lian mawk e maw? E mawk peuhmah ci ngaihsun in ah, Egypt nungkum ka pai lai a, i pawlpi mah in ah sum 500 hong pia in ah, tulai ah 500 piak ding hi pah. Tulaitak Emmanuel om lai ka ci a, Emmanuel ten 1500 vanleng sap ding. Tua lai ah 500 hong val lai ciangah hong pia kik uh. Ciah ding ciangah, zing ciang ciah ding hi ta, tuni bang zi paisak uh. Khoh puan hoih sa lua. Egypt a man ta zah khat lei ning. Lei sawm, ngaihsun, ngaihsun. Kamtuam pa hong pau, Topa. A tawpna kizo lo in ah, piakkhiatna pia mai. In nung deuh sung khawng khat ah ka khoh puan pen Kawlngam pan a 50000 ka lei pen lui pian ta. Zong neu pian ta, zong pawlkhat mun pen bangci dia hoih khol nawn lo in ah, Egypt ah ka lei loh kisik sing aw ci, ci sim pian ta. Ahi hang khangnote in ah hopih lian tak ciangin ah Pasian hoihna kilang hi. Amen. Tulai Egypt ah a lei hi leng dollar 100 zong man khol lo hi. Tun a bombi bek pen 100 val hi. Halleluiah. Amen. Topa in ah hong paikhiatna sumbawm pai a zah tampi thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Lungdam ei guai. Tuni in ah Pasian kammal pen gen zong suah ni in ah, lim zong lak ni. Amen. A kimu zaw deuh dingin ah hih hem leng hoih dia, kei le hih lam a suih leng hoih dia guai aw. In ah limlakna zong suah ni in ah, hun pen minute 15 kipiak hang cil zat vet lo ding, minute 15 sung zang khin ding. Johan a lian 8na sungah a mawh laitakah a kiman numei tangthu tua ngen nuam hang. Inah Pasian thu genna i theih tha zong hi mah inteh, hang inah tunin a thakin ah Kha Siangtho lawng ngiat ta hen. Halleluiah. Ni inah, mei lighting te zong. Johan a lian 8, a neu 1 pan 11na kikawmkal hi inah. Tua ciangin mi khempeuh a inn ciat uhah ciah uh a, Jesu ahih leh Olive mual tungah paito hi. Ahi zongin a zing ciang zingsang tungin biakinn ah paikik a, mihon tampi ama kiangah hong kikhawm uh ahih manin amaute tungah thuhilh ding kipan ta hi. Jesu in ah thuhilh ding kipan in ah a omna hi ta hi. Jesu in ah a nungzuite, Jesu pen a paipaina ah damlote damsak, mittaw khuabelte musak, a tuamtuam Jesu pen kumpipa tote Topa hi mawk ahi ci a, amah a um a ngai mi tampi takin ah Jesu thungai, thuhilhte a ngaingai hi ta uh hi. Hih bangin om uh lai, tua hun laitakin ah thukham hilh siate le Farisai mite pasal tawh a mawh laitakin a kiman numei khat hong paipih uh a, amaute mai-ah dingsak uh in, tua ciangin, Sia aw, pasal tawh a kimawh laitakin hih numei a kiman ahi hi. Hih bang mite pen suang tawh denglup dingin i thukham sungah Moses in na gen hi. Nang bangci ngaihsun na hi hiam? Jesu kunsukin ah lai hong gelh hithiat hi. Bang hang hiam cih leh pen bel thukham hilh siate le Farisaite mihon koih khat le nih kisam hang mihon zong pai lai vo, khat le nih pai lai vo. Om, pai nuam pakte khangnote, khangnote. 10 hong pai lai vo, pai lai vo, pai lai vo. A sin kawmkawm, lak kawmkawm, Pasian na sem ding hi ei. Inah, bang hang a dong hiam cih leh pen bel Jesu a sangsia nopna hi. Jesu inah Mosi thukham dan inah suang tawh denglum ding cih leh pen Jesu pen bel bang om hiam cih leh amah pen itna, lainatna, hamphatna a genpa hi. Ama thugen tawh kitukalh. Tua bek sam lo inah Roma ten amah pen sihna hinna pen Roma te bekin thukhen sa ahih man Jesu kiman ding deihna hi. Tua hi lo inah deng lo ding, deng lo ding ci kei leh Jesu in pen Mosi thukhamte pen a cingsak ding hong pai hing ci hi. A phiat ding pai lo hi ci hi. Tua ciah Jesu a sangsiana uh ahih maninah Jesu a awksak nadingin Farisaite, Farisaite kisam zaw hi lai ah, Farisaite dingto lai vo lai. Farisai kisam zaw hi. Farisaite, thukham hilh siate, mipite, tua liakinah amau inah Jesu kiangah dong teitei uh hi. Note lakah mawhna a nei vet lo pa in deng masa ta un. Jesu zong tua danah a dot teitei tak ciang dingto inah, aw, no mihonpite inah na mawhsak uh leh note lakah mawhna a nei lo penpen deng masa un a cih laitakinah Farisaite inah bang ngaihsun hiam cih leh, Aw, ai mah ve, ken mawhna ka nei mah ve. Tua zan nitakin ken ka zi tungah zuau ka khen ve. Hawh vo, na deng vo. Aw, kei zong zani ka zu dawn mawhna bawl ing ei. Aw, kei zong a pengtong lo ka ve, zani nu le pa mawhna ka bawl ve mawk peuhmah. A bangci dan deng masa ding teng, a kei zong hih nun thei penpen hi ve aw, vaisa ve aw, deng. Mawhna nei lo pen in deng un a tak cianginah a lungsim sungah hong ngaihsun inah, tu laitak bang pen a hun laitak a pai kik leng Kha Siangtho in hopih kha ding hi. A mawhnate uh, aw, a khelhnate uh khat khat inah a phawk tak ciang a gol pen pan kipan a neu pen dong paikhia daudau inah Jesu le numei bek hong cian lai hi. Tua tak ciang Jesu hong dingto inah, Numei aw, amaute koitak tung khin ta uh ahi hiam? Nang mawhsakin thu hong khen ding kuamah om nawn lo ahi hiam? Topa aw, kei hong mawhsak ding kuamah om lo hi. Kei zong nang hong mawhsakin nang tungah thukhenna kong nei kei ding hi. Ciah inla mawhna bawl nawn kei in. Man nai lo, man nai lo, na om lai vo, na om lai vo, sanggam u le naute. Farisaite hong pai kik lai vo. Nguai, i message pen tun i ngen nopna bulpi pen bang om hiam cih leh, Jesu kiangah a mawh laitaka a kiman numei hih lai-ah hih nu bek Jesu Gumpa Honpa sanginah mawhna maisakna ngah hi. A khasiathuai mahmah pen bel hih lai-ah thukham hilh siate, Farisaite, mihonte pen Jesu in note lakah mawhna a nei lo penpen deng masa un a cih tak ciangin ah bangci, mawhnate uh pulak phawk ta. Aw, aw, ua le ka mawh kha mah ve, ka khial kha mah ve, Jesu khe phungah pai ning ci loin bangci, taikhia uh hi. Sanggam u le naute aw, hih lai-ah Farisaite, thukham hilhsiate, mihonpite, eite vive hi hang. Jesu khe phungah zuan ni. Jesu khe phung pan taikhia kei ni. Jesu khe phungah zuan zaw ni. Bang hang hiam cih leh Jesu pen hong gumkhia zo dingin ah, aw, numei nun a muh tak ciangin ah, hih lai numei nun a muh tak ciang Jesu pen hong gumkhia zo ding pa, kumpite kumpipa, tote topa, sangpenpa Pasian, a mawh mah mawhna maisak thei pa ahihna a mit tawh a muh lian tak ciangin ah taikhia nawn lo in ah, aw, Jesu mai-ah hong kun ta hi. Sanggam u le naute aw, bang hun om lem thei khang. Hehpihna tawh Jesu Pasian tuuno cih sakhawm ni in ah, Jesu khe phungah khatvei minute 5 khawng maw, hun bangzah om lem thei khang tua Jesu khe phungah lut kim ni. Dena Mangmang hong gen addiction te tawh zong Jesu khe phungah lut ni. I mawhna khialhnate Jesu khe phungah lut ni. Jesu Pasian tuuno cih la khat sa ni. Pasian phatna khat hi. Bang hang hiam cih leh Jesu pen nang le kei hong gum ding bek sam lo, leitung buppi hong gum ding pa hi. Halleluiah. I bekpin ding to ni. I omna pan kiam ni. Topa aw, tua mawh mah ing. Aw, Pasian kiang panin ah, aw, Jesu khe phungah a thakin lutna khat, tawm khat minute 5 sung hun nei pak ni. Tua khit ciangin ah chairman tung hun ap kik ni.